بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan premie rakat, imam finn lir enn soura, e dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan enn verse, "وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم." Paradi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare, personn pa pou gagn sa, exsepte bann ki ena sabar. E seli ki pou rant ladan, se bann ki ena enn gran sans. Alor donk, enn de bann rezon ki enn dimoun pou rant dan paradi, se li ena sabar. Sabr ki vedir? Sabar ki vedir, nou konn konport nou, nou res dan lalimit Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa transgres lelimit d'Allah, malgre ke nou lekor, vedir, pe anvi transgres sa limit. Nou lekor, nou labous, nou anvi koz bann koze ki kapav fer nou, vedir, transgres Allah so limit. Nou anvi reazir dan enn fason ki kapav transgres Allah so limit. Nou anvi pans bann kiksoz ki kapav transgres Allah so limit. Me selman nou pa fer li. Nou reziste. Nou reziste ki nou pa koz kiksoz ki fer Allah ankoler. Nou reziste, nou pa fer kiksoz ki Allah ankoler. Nou reziste, nou pa pans bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala ankoler. Sa apel sa sabar. E sabar ena kat kategori, ena kat form de sabar. Ena kat form de sabar. Sabar, li pa enn sel kiksoz sa. Dan kat kiksoz, enn krwayan bizin fer sabar. Nimero 1, fer sabar lor lobeisans Allah. Sabar lor lobeisans Allah. So lekor, vedir pa anvi. So lekor pa anvi fer namaz. So lekor pa anvi tir so kas pou donn zakat oubien pou donn sadaka. So lekor pa anvi, li anvi manze. Li pa anvi res san manze pou fer Allah plezir. Nou lekor, nou bizin dominn li, nou. Savedir, lekor la, li, nafs la, li, li pa kontan li, lobeisans. Alor nou dominn sa nafs. Nou fors nou, nou insit nou pou nou kapav fer kiksoz ki Allah finn ordonn nou. Bizin sabar sa, bizin rezistans. Enn lot form de rezistans sa. Nou reziste nou nafs ki pe anpes nou obeir Allah, ki pe anpes nou pratik lobeisans. Alor donk, nou nafs, koumadir, pe tini nou anba. Nou, nou pe reziste, nou pe fors li pou fer sa ki Allah finn dir. Bizin sabar. Savedir, kan ou pe dormi, anba ou dra, anba ou molton, pe fer fre, ou tann muazzin dir, "Hayya ala salah." Fer vit, vinn fer salat. "Hayya ala al-falah." Fer vit, vinn gagn sikse. Ou nafs, sa freser la, ou pe, vedir, so anba ou dra, ou parfwa ou dir, ou lite, ou lite ar ou mem. Mo leve, mo pa leve la. Non, Allah Ghafourur Rahim. Shaytan met sa dan ou zorey. Allah Ghafourur Rahim. To krwar enn zour Allah pa konpran? To'nn fatige. Yer to'nn fer travay boukou. To'nn al dormi tar. Tout sort kalite zistwar shaytan met dan ou latet. Lekor la, li koumans dir, "Wi, be wi, to ena rezon. To ena rezon, shaytan. To ena rezon, bizin res la, la." Alor donk, kan ou dir non, bismillah. Be bizin sabar sa pou sorti anba sa dra la. Savedir, premie form de sabar, vedir reziste sa dominasion de nou nafs pou anpes nou, ki anvi anpes nou fer ibadat Allah. Alor sa se premie form de sabar ki tre inportan dan lavi enn mizilman. Parski ibadat, parfwa ou trouv li fasil, par routinn ou pe fer li. Me ena sertin moman kot la, vedir ou lekor pa anvi, oubien ou pares pran ou, oubien lokipasion dounia pran ou, ou ena tandans, shaytan ena tandans pou koumans, vedir badinn ar ou, badinn ar, vedir ou latet, badinn ar ou rezonnman. Sa se premie form de sabar. Sabar vedir dan lobeisans Allah. Fer sabar, delo la fre, ena pou fer wazou. Mo fer tayamoum, ou anbet ou mem. Savedir shaytan la avek sa nafs la, li rod zwe avek ou la. Fre. Ena pou fer rousel. Fre. Pena delo. ala pou konpran. Savedir apre ler ou pou fer namaz la. Tousala se bann kiksoz ki danzere. Alor, premie, sabar lor lobeisans Allah. Deziem, sabar lor dezobeisans Allah. Sabar lor dezobeisans Allah, li parey, lekontrer. Lekontrer. Ou nafs, li fors ou pou fer enn kiksoz. Ou nafs, li fors ou pou fer enn kiksoz. Allah dir dan Koran, "Inna nafsa la ammaratum bissu." Nafs, li ordonn ou pou fer lemal. Li pa zis anpes ou pou fer lebien, li ordonn ou pou fer lemal. Ou anvi gete lindesans. Ou anvi ekout kiksoz haram. Ou anvi manz kiksoz haram. Ou anvi bwar kiksoz haram. Ou anvi pratik enn kiksoz. Ou'nn al dan, ou'nn al biznes, ou'nn al Thailand. Ou anvi, kan madam la pe dir ou, ki manier, good morning oubien good night. Ou anvi enn kout sa, enn kout, mo pou al fer hajj mem la. Seytan zwe ar ou nafs la osi, dominn ou la, pou al fer hajj la. Mo mank lafeksion, enn bay dir mwa li mank lafeksion. Enn bay inn marye, ena kas, boukou kas ena. Li ena enn zoli madam. Li ena bon, bon zanfan, zoli, zoli zanfan. Me selman kan li al andeor, li ena enn zoli ti madam ki atann li laba. Li dir, "E, ki rol?" Li dir, "Ok, mo mank lafeksion. Mo madam pa donn mwa lafeksion." Savedir, li trouve kouma Seytan la zwe ar li. Savedir, li dominn ou pou kapav fer sa lemal. Li zistifie sa lemal. Ena dimoun zistifie kokin, me mwa ki arive, mo res koumsa mem. Tou dimoun pe gagn kas, mo res koumsa mem. Mo bizin kokin pou mo kapav viv, kouma mo pou viv? Alor, Seytan, "Wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun." Seytan, li rod zistifie, fer ou zistifie, fer ou trouv li zoli. Ena li kokin, li trouv li zoli. Li dir, "Non, sa pou twa rout sa. Twa rout sa, li gagn drwa defons labank, twa rout sa. Li gagn drwa kokin mousalman, twa rout sa. Sa enn kafir sa." Alor donk, parfwa arive, Seytan, li anbet ou, e ou nafs donn koudme ladan, fer ou fer haram. Me pou reziste sa haram, bizin sabar. Pou dir, "Non, mo pe avoy mo lame, non, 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 mo tini sa lame la." Ou pe al tir ou linz, pans Allah. Tir linz, pa tir linz la, dan Thailand. Non, astaghfirullah, astaghfirullah. Sa pa fasil sa. Savedir, deziem, sabar lor tantasion. Sabar lor tantasion ver dezobeisans Allah. Alor donk, sa Allah subhanahu wa ta'ala pe atann nou ki nou fer sabar, ki nou pa ale parey kouma Youssouf alayhi salam fer sabar. Kan sa madam la ti invit li, "Hayta lak, vini, vini." Kan li tann laport ferme, kan li get koumsa, li trouv an teni d'Adan, Adan e Ev. Kouma dir, kouma Allah inn kre nou, pa ti ena linz avan. Apre Allah subhanahu wa ta'ala inn kouver nou. Trouv madam la pena linz lor li, madam dir, "Vini ta." Fasil pou reziste sa? Ou krwar fasil? Enn zoli madam, dapre sa ki ou rev. Tou dimoun rev ti kontan so madam koumsa. Me selman so madam pa koumsa. Personn so madam pa kouma li rev li. Me selman sa enn kout la, la ou trouv sa ki dan rev la devan ou la. Li pe dir ou vini tou. Ki ou fer la? Right? Ma'adallah. Innahu Rabbi ahsana mathwaya. Mo sers proteksion avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala meyer refiz pou mwa. Bizin sabar sa. Lawla an rabatna ala qalbiha. Parfwa arive, si Allah pa tenir ou leker, si Allah subhanahu wa ta'ala pa fer bann sign manifeste, alor donk, enn dimoun li kapav pieze, me pe inport kisannla, li kapav tante, li kapav glise, insan res insan li. Alor donk, dan sa moman la, ou bizin rezistans, ou bizin boukou sabar pou kapav tini avek larzan haram, avek relasion haram, avek manze haram, avek aktivite haram, bizin sabar. Sa se deziem form de sabar. Trwaziem form de sabar, sabar lor destin. Arive ou pena zanfan, apre 5 an ou gagn zanfan, kouma ou gagn zanfan, zanfan la mor. Kone ki kalite pas lor ou sa? Kalite difikilte? Alor, bann dimoun ki dan sa sitiasion li, li pou kone li. Nou, nou pe zis koz koze koumsa, me ena kiksoz kapav pas lor ou dan enn moman. Ou biznes, ou'nn ramas ou larzan, kouma ou'nn lans enn biznes, fayit, ou'nn vinn zero. Oubien ou zanfan inn mor. Oubien ou fek marye, extra kontan madam la, apre enn mwa, li gagn kanser, li mor. Parfwa, ena enn moman pas dan ou lavi, kot ou al panse, aster, apre tou sa difikilte mo'nn gagne dan sa dounia la, aster la, mo al dan bien, finalman, enn maler frap ou. Alor donk, dan sa moman la, bizin boukou sabar. Vedir, bizin boukou sabar pou ki nou pa derape dan nou konportman, dan nou parol. Dimoun derape kan qadar pe fer lefe lor li. Li derape par so labous. E Allah koumsa, mwa zis mwa, ki fer mwa, tou sa ibadat mo fer la, Allah, li derape par so labous, oubien par so konportman. Linn fatige avek Allah, li. Aster li al ador ros. Linn perdi sabar. Alor donk, kan enn dimoun, vedir, destin inn fer so travay lor li, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou, vedir, الذين إذا أصابتهم مصيبة, kan ariv li enn musibat ki Allah inn dekrete, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou, vedir, gard to kontrol. Gard to kontrol. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, قلبي يحزن, mo leker fer mal, mo garson inn mor. والعين تدمع, mo lizie larme, mo garson inn mor. ولا نقول إلا بما يرضي ربنا. Me selman, mo tenir mwa, mo pa koz kiksoz ki kapav fer Allah ankoler. Mo koz zis kiksoz ki Allah kontan. Parey kouma sa madam, li pe kriye, plore kot enn kabar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Isbiri, pran pasians." Savedir pa fer sa ki to pe fer la, la. Alor, sa madam la pa'nn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Sot divan mwa, li do." Alor, kan linn kone Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn galoupe, linn al demann eskiz. E la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pasians, se dan sa moman la, reziste, pa fer vilin, reziste, pa derape dan parol, pa derape dan konportman." Sa, li enn form de sabar e ki pa fasil. Kan tes pas lor ou, ki ou al konpran. Fasil pou koze kan ou normal. Fasil pou koze kan ou pa dan sa sitiasion la. Fasil pou kritik dimoun ki dan bann sitiasion parey, kan ou pa'nn pas lor ou. Me zour pas lor ou, kan ou gout li, lerla ou kone ki kalite difisil sa pou pran pasians. Ou perdi enn zanfan, ou perdi enn madam, ou perdi enn biznes, ou perdi enn mama, ou perdi enn papa, oubien ou perdi ou repitasion dan ler kot inzis, dimoun inn fer konplo kont ou, dan sa ler la ou trouv ou tousel, bizin boukou rezistans. Wasbir, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn exiz de nou antan ke krwayan, nou fer sa trwaziem form de sabar. E dernie form de sabar, sa se enn de bann pli ot form de sabar, savedir reperkision ki vinn lor ou akoz Allah. Ena de kategori krwayan. Li, li play safe. Li, zame li pou gagn problem ar dimoun. Tou dimoun riy ar li. Li, kot ena problem, li pa laba li. Kot ena pou gagn lamerdman, li pa laba li. Kot ena pou gagn zoure ar dimoun, li pa laba li. Li fer tou plezir li. Ena sa kalite dimoun la. Ena sa kalite imam la. Ena sa kalite dai la. Zame li pou gagn problem ar tou dimoun. Parski li konn, kan terne ki dir, "Alhamdulillah." Kan manze ki dir, "Bismillah." Kan trouv enn dimoun dir, "Assalamu alaikum." Kan sa, li pou gagn problem sa dimoun la? Kot li pou gagn problem? So, samem so din li. Me li bien ar tou dimoun li. Alor, nou zwenn sa kalite dimoun la. Li dir, "Non, relasion inportan, sa pa kapav fer problem." Savedir, depi komansman ziska lafin, tou dimoun may li, riy ar li, bon. Me ena enn kalite dimoun, li, li ofans tou dimoun li. Parski li pe koz zis vre li. Ya bunay, aqimis salah. O mo garson, aplik salat. Wa'mur bil ma'rouf, ordonn lebien. Wanha anil munkar, anpes lemal. Wasbir ala ma asabak. E pran pasians pou ariv twa maler, pou ariv twa problem. Kan to al dir dimoun, "Ey, to pa, sa ki to pe fer la, pa gagn drwa sa." Kan to dir dimoun, "Ey, ou pa fer sa, ou oblize fer sa." Ou agas dimoun la. Ou agas li dan so konfor. Li ena enn konfor, li, li manz haram, li dan malprop, li dan tou li. Li kapav ou patron, li kapav ou prop vwazin, li kapav ou prop frer. Abe, la, linn vini, linn kontan sa lavi la. Me selman ou ena enn relasion avek Allah, enn lobligasion, ou pa gagn drwa les li fer sa, ou bizin koz ar li. Me kan ou koz ar li, li pa pou kontan ou. Ou ena de swa. Swa ou kontign fer li riy ar ou, gramatin tanto, ou kontign, kouma li trouv ou koumsa, ou si ou amenn fer figir sagrin, li tir enn lanvlop, li donn ou, kontan. Sa dimoun ki pe donn ou lanvlop la, la, ou kapav fer li ankoler? Si tou le mwa, bay, bismillah, enn ti kado pou ou. Kan ou gete koumsa, ou trouv sink biye rouz. Me selman li pe fer enn gaf. Ou kapav dir li, bay, sa ki ou pe fer la haram sa? Pa tou dimoun ki kapav fer sa. Parski reperkision, li pou per, li perdi so kas. Savedir la, li dir, non, Allah pa'nn met difikilte lor mwa. Li dir, sot kalite pie kare la, li. Alor donk, pou dir dimoun sa ki bizin dir, koz avek dimoun sa ki bizin koze, li kontan, alhamdulillah, li pa kontan, alhamdulillah, ena reperkision. Swa reperkision, ou perdi sertenn kiksoz materyel, swa ou gagn, ou sibir sertenn bann, vedir, bann konsekans lor ou lekor mem. Ou kapav deor dan travay, ou kapav gagn bate ar dimoun. Alor donk, sa se bizin sabar. Vedir pou sibir reperkision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sibir reperkision, li pa gagn bate, li pa gagn problem, bann sahaba pa gagn problem. Alor donk, sa se enn form de sabar. Selwi ki resit aplik sa kat sabar la dan so lavi, se sa dimoun la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini prepar paradi pou li. وما يلقاها إلا الذين صبروا. Sa paradi la, sikse la, se selman selwi ki ena sabar. Alor, vwala sabar ki Allah pe atann. Pa zis dir, ou kas inn perdi, apre ou dir, mo fer sabar. Sa, pa sabar sa. Sa kat la ansam, lerla apel sa sabar. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe atann de nou ki nou viv dan sa kalite, vedir sitiasion la, ki nou fer nou travay, nou obeir Allah, nou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pratik nou din, e reperkision pou, tes pou vini, reperkision pou vini, nou, nou bizin tini ferm. Tini ferm dan sa pasians, avek persevere dan lapasians, atraver salat. Kouma nou persevere, kouma nou reziste a sa kat tip de sabar? Enn de bann konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, sabar atraver fer salat, fer faraz, fer sunna, fer nafil, debout dan qiyamul layl. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها." Servi salat kom enn, vedir enn booster, koumadir. Koumadir, inn met batri ar ou, pou ki ou reziste lefe de persekision atraver lasalat, atraver dua. Kan reperkision pe vinn lor ou, pa kit salat. Nou fer lekontrer, nou. Kan reperkision vinn lor nou, nou strese. Kan nou strese, nou perdi prodiktivite, nou. Nou fer zis faraz, nou latet fatige. Dan faraz osi, nou latet pa la. Finalman, nou vinn tar, nou malad, nou lev tar. Okontrer, lekontrer ki vre. Tan ki reperkision pe vinn lor nou, tan ki sa difikilte la pe vinn lor nou, res zet lekor devan Allah subhanahu wa ta'ala. Poz fron devan Allah. Sirtou dan qiyamul layl, sa ki lord Allah subhanahu wa ta'ala finn done. Deziem, fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem, fer sadaqa dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ki ou kapav reziste sa kat sitiasion la. Ou ena swa sa fason viv la, swa viv, "How are you? Tou korek? Salam aleykoum, wa aleykoum salam." Swa sa kalite la. Selman, ou pou res krwayan mem, me selman ou valer se tol. Si ou anvi ou valer vinn lor, ena de pies, enn apel li tol, enn apel li lor 24 kara. Ou swazir. Toulede metal mem li, toulede metal. Me selman, swa ou anvi vinn tol devan Allah, kan peze tol, oubien swa ou anvi, kan peze, kan gete, 24 kara. Savedir ou swazir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans dapre ou valer. Fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.